Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Edwin KW. Saya akan mereview makanan apa yang saya review hari ini. Ini dia makanannya. Mari kita buka. Ini adalah gado-gado yang saya beli di pinggir jalan atau di gerobak yang sangat terjangkau harganya, dan saya akan memakai gado-gadonya 2 porsi. Oh, no. Ini juga ya, kita gabung jadi satu. Oke, habis. Dan kita akan tambahin telur mata sapi. Saya kasih 2 aja ya, jadi 2 porsi gado-gado dan 2 telur mata sapi. Wow. Dan jangan lupa saya akan mengasih taburan kerupuk. Tadi gado-gadonya dikasih kerupuk sama abangnya, sengaja kita campur semuanya. Oke, kita mulai. Kita habiskan, apa saya bisa menghabiskan gado-gado 2 porsi ini beserta telur mata sapi 2 telur. Sebelum makan, mari kita baca doa terlebih dahulu. Doa mulai. Amin. Mari kita coba. Ini banyak ya, 2 porsi. Kita coba gado-gadonya terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kerupuknya ini, gado-gadonya terdiri dari sayur-sayuran, kol, terus ada kacang panjangnya, ada kangkungnya juga, ada toge, dan saya di sini memakai lontong juga. Dan dikasih juga sama abangnya tahu dan tempe goreng. Sangat mantap, men. Saya ini mintanya bumbunya pedas.
Jadi lumayan pedas bumbunya. Wow. Kerupuknya lumayan, dikasih banyak. Nah, pedas. Kita lanjut sampai habis.
terakhir. Habis. Gado-gado ini lumayan enak, apalagi bumbunya pedas. Nah, paling terasa pedasnya itu di bumbu kacangnya. Dan dengan harga yang terjangkau, gado-gado ini sangat enak sekali. Oke, demikian review dari saya, review makanan. Jangan lupa kalau video ini kalian suka, silahkan di like, subscribe, dan di share. Oke, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.